Республикӑра 2000 ытла ҫын вӑхӑтра шалу илеймест. Кивҫен 100 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӑл 2 миллиона яхӑн чакнӑ. Кун пирки паян Михаил Игнатьев министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кивҫенӗн 90 проценчӗ панкрута тухнӑ 19 предприятие тивет. 40 миллиона яхӑн – «Чӑвашавтотранс» хӑйӗн ӗҫченӗсене парса татман пай. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе бюджетран та 57 миллион уйӑрнӑччӗ. Ыттине пурлӑха сутсан парса татӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен шалу кивҫенӗн 90 проценчӗ панкрута тухнӑ 19 предприятие тивет. 40 миллиона яхӑн – «Чӑвашавтотранс» хӑйӗн ӗҫченӗсене парса татман пай. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе бюджетран та 57 миллион уйӑрнӑччӗ. Ыттине пурлӑха сутсан парса татӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен шалу кивҫенӗн 90 яхӑн процентне пӗтермелле. Ҫакна валли ятарлӑ ӗҫ графикӗ тӑвӗҫ. Михаил Игнатьев ӑна мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесех тӑмалла терӗ.